Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, dimanapun Anda berada, hari ini aku mau makan bola-bola pelangi ya. Dan di dalam bola-bola pelangi ini ada warnanya putih, kemudian orange, hijau, ungu dan sebagainya. Nah, di dalam bola-bola pelangi ini di dalamnya adalah coklat ya guys ya. Jadi aku dari kemarin itu pingin sekali ya, karena ngelihat anak aku itu makan coklat bola-bola pelangi ini, karena aku lihat sangat menarik sekali dan dilihat dengan mata. Kemudian kalau kita menikmatinya itu rasanya bagaimana ya, rasanya seperti gimana, karena keindahan dari bola-bola pelangi ini yang warna-warni yang begitu cerah sehingga menggugah selera aku untuk mau menyantap dan mukbang pada siang ini ya guys. Nah, oke guys, kita akan coba dulu yang warna biru guys. Wah, enak ya guys ya. Tuh dalamnya guys, coklat. Enak rasanya guys. Enak. Suasananya lagi hujan ya guys ya, jadi agak mengganggu sedikit karena rintik hujannya, dan ini mulai hujan ya guys ya, tapi tidak mengganggu saya untuk memakan coklat ini yang berwarna-warni ini guys. Enak guys.